أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم, мугьтарам жамаат. Аявлу дин къардашлар, мени сёзюмню башлама сюемен бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу таала айтгъан сёзден. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Кимни къаркъарасында уьч зат болса, дей, шо адам, шу уьч зат, иманны татлилигин, иманны татывун билген адамдыр деген. «أن يكون الله ورسوله أحب مما سواهما». Аллагьу Тааланы да, ону элчиси Мугьаммадны да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бек сюймек олардан къайры затлардан. Атасындан, анасындан, къатынындан, яшларындан бек сююп болмакъ Аллагьу Тааланы да, ону элчиси Мугьаммадны да. Шону ким этип болса, шо адам иманны татывун билген адамдыр деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мен эсиме геле, аявлу дин къардашлар, шунда гелген чагъы, шунда гелген муъминлер бариде де шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан иманны татывун билген адамлармы экен деп эсиме геле. Неге, биз барибиз де шунда гелгенбиз Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам сюймек булан. Пайхаммарны вакътисинде саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалар нечик сюе болгъан, шону гьакъында бир-эки зат айтайым. Пайхаммарны Савбан деп айтагъан асгьабасы болгъан. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янында бу олтуруп турагъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам муну бетине къарап, муну пашманлыгъын, муну кюйсюзлюгюне къарап, бугъар айтгъан: «Я Савбан, неге сен булай пашмансан? Неге булай кюйсюз гёрюнесен?» — деген. О заман бу Савбан айтгъан: «Бир ой тувгъан, юрегимде бир ой бар, — деген, — мени пашман этип турагъан, мени кюйсюз этип турагъан». «Не ойдур о, айт магъа», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман Савбан айтгъан: «Я Аллагьны элчиси, шу дюньяда бир аз заман сени гёрмейли токътасам, ай, бир аз заман гёрмей къалсам, чыдап болмайман, чыдамлыгъым гетмей мени. Тангала къыямат гюн биз оьлгенде, сен женнетлени тёрлеринде болажакъсан, мен къайда болажагъым белгисиз. Мен сени ондан онча заман гёрмейли туруп боларманмы? Муна шу мени къайгъым, шу мени кюйсюз этип турагъан», — деп айтып кент этген Савбан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гёресиз, аявлу дин къардашлар, Пайхаммарны асгьабалары нечик сюе болгъан Пайхаммарны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар жавап берген: «أبشر فإن المرء مع من أحب». Сен сююн, я Савбан, бил, гьакъ герти кюйюнде, инсан кимни сюйсе, шону булан болур ахыратда, деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биз барибиз де билебиз Умар асгьабаны, халиф болуп тургъан, гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Умар асгьаба динге гиргинчеге дуа этген: «Я Аллагьым, мени динимни сен къуватлы этгин, гючлю этгин, я Умарны динге гийирип, я Абу Жагьалны динге гийирип», — деп айтып. Умаргъа насип болгъан динге гирмеге. Динден сонг да, динге гиргенден сонг да, Пайхаммарны янына, айланасына къатынгишилер гелип, бир затгъа олтуруп болгъан, олтуруп турагъан заманда, Умар асгьаба гирип шонда гелгенде, къатынгишилер бирденден оьзлер билмей къала болгъан эретургъанын. Уьстюне къарап, боюна къарап бере болгъанлар. «Бир ерим ачылып къалгъанмы экен, чачым чыгъып къалгъанмы экен?» — деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къарап Умаргъа айта болгъан иржайып: «А шу Умар гирип гелгенде, гьатта малайиклер де сескенип бере», — деп айта болгъан. Шонча да шолай къатты адам болгъан Умар асгьаба. Оьзю халиф заманда оьзюню душманлары Умардан къоркъгъанлыгъындан дар-дар къартылайгъан заманда, бир керен Умар асгьаба жумагъа бараман деп айтып, жумагъа чыгъа. Жумагъа бара турагъан ёлну уьстюнде бир чоргъа болгъан. Шо чоргъаны ягъасындан оьтюп бара турагъанда, шо чоргъадан чачырап бир нас муну опурагъына тие. О заман бу бек ачувланма да ачувланып, бу чоргъаны алып ташлама да ташлап, бир янгъа багъып, къайтып янгыдан уьюне де барып, опуракъларын да алышдырып, янгыдан жумагъа геле. Жумагъа да гелип, насигьат этип турагъан заманда, хутба этип турагъан заманда Умар асгьаба айта, къарап оьзюню жамаатына: «Эй, жамаат, — деп айта, — сиз этеген не затдыр? — деп айта. — Оьзюгюзню нас сувларыгъызны къыргъа багъып бакъдырасыз. Муна мен геле турагъан заманда шолай бир чоргъадан чачырап пелен ердеги уьстюме нас тийди. Мен шо чоргъаны ачувланмакълыгъымдан алып ташладым, барып янгыдан гийинме де гийинип, шунда гелдим», — деген. Ол заман Ибну Аббасны, Пайхаммарны асгьабасы болгъан, бу насигьатны ичинде. Бу астаракъ эретуруп, башын да салландыргъан гьалында Умар асгьабагъа айта: «Я Умар, яраймы бир сёз айтсам?» — деп айта. «Я, ихтиярынг бар, сёйле», — деп айта Умар бугъар. О заман бу айта: «Гьей Умар, — деп айта, — мен оьзюм шагьатман, — деп айта, — шо сен алып ташлагъан чоргъаны эки де къолу булан Мугьаммад саллаллагьу таала алайгьи ва саллам шо ерге салгъаны», — деп айта. Шол заман шо къатты Умар, гьатта малайиклер оьзюнден тартынагъан, гьатта оьзюню душманлары дар-дар къартыллайгъан, аякълары къартыллап, токътап болмай тобукъларына тюшдю дей. Шо гьалында бир нече заман турду дей, эс таба болмайлы. Бир вакъти эсин де жыйып, бу айтды дей, Ибну Аббасгъа багъып: «Я Ибну Аббас, — деп айтды дей, — гьали билемисен биз не этежекни?» — деп айтды дей. «Гьали биз экибиз де баражакъбыз шо ерге, шо чоргъа болгъан ерге. Мен шонда яягъым салып палчыкъгъа ятажакъман, — деп айтды дей. — Сен аякъ гийимлеринг булан мени яягъым уьстюнден таптама да таптап, шо Мугьаммад саллаллагьу таала алайгьи ва саллам мени бийим болгъан, мени досум, шо салгъан чоргъаны сен салажакъсан шо ерге», — деп айтды дей. Къарагъыз бу ишге, аявлу дин къардашлар. Умар, халиф, пача, сав бусурманланы барини де башын тутгъан. Нечик сюювю болгъан, нечик абурлай болгъан Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Палчыкъгъа оьзюню бетин де салдырып, таптатма да таптатып, бирдагъы адамгъа шо чоргъаны ерине салгъан. Муна шулай сюе болгъан бизин асгьабалар бизин Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шулай ишлер булан гёрсете болгъан оьзюн сюегенин. Пайхаммарны сюймек учун, аявлу дин къардашлар, Пайхаммарны таныма герек. Бирев биревню сююп болмай, ону гьакъындан бир зат да билмей буса. Биревню билгенде, яшавун, гьалын, сёйлеген затын, шо заман адам сюймеге башлай шону. Бизин Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам яшавун, гьалын билмей биз къайдан болабыз? Биз болабыз бир ерден, я медреседе, я университетде. Муна Яхсай юртда медресеси бар. Шо кюйде Эндирейде бар. Буйнакскийни Сайфулла Къадинини атындан къоюлунгъан университетни филиалы. Муна шулай ерлеге йиберсегиз, аявлу дин къардашлар, оьзюгюзню яшларыгъызны, шонда шолар, иншааллагь, Пайхаммарны яшавун, Пайхаммар этген ишлени, Пайхаммар айтгъан сёзлени билме де билип, шогъар сюювю артмакъ булан, шо заман болажакъ шолар Пайхаммарны сюегенлерден. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сёзю бар: «Ким мени сюе буса, билсин, — деген, — олар Аллагьны сюедир», — деген. «Ким Аллагьны сюе буса, олар да билсин Аллагь оланы сюегенни», — деген. Аллагьу Таала буса айта: «Кимни мен сюйсем, — дей, — мен ону сёйлейген тили болурман, — дей, — юрюйген аякълары болурман, — дей, — иш этеген къоллары болурман», — дей. Бу не маънаны айта? Тилин гьарамдан сакъларман, къолларын гьарамдан сакъларман, аякъларын гьарамдан сакъларман, янгыз тюз ёлда турагъан адамлардан болур деген. Гьатта Аллагьу Таала оьзюню сёзюню артында айта: «Ким мени шолай досума дав гёрсетсе, дав билдирсе, мен дав этермен шогъар», — дей. Къарагъыз, шу яшларыбызны биз шулай институтлагъа йиберсек, биз Аллагьу Тааланы къанатыны тюбюне салгъан болабыз оьзюбюзню яшларыбызны. Аллагьу Таалагъа тапшыргъан болабыз. Аллагьу Таала айтып тура: «Мен буту да, къолу да, тили де, юреги де, бары заты да болурман шоланы», — деп айтып. Гьатта бир адам бир зарал этме къараса, мен этермен огъар этегенни, дей. Аллагьу Таала чы яратгъан. Аллагьу Таалагъа къаршы болуп болагъан бирев самакъ бармы? Аллагь булан тенг болуп болагъан бирев самакъ бармы? Ёкъ чу. Олай болгъандан сонг, аявлу дин къардашлар, яшларыбызны Аллагьу Тааланы къанатыны тюбюне йиберейик. Шо Аллагьу Тааланы къанатыны тюбюнде шолар Аллагьны элчисин сюер. Аллагьны элчисин сюймек булан Аллагьны сюер. Аллагьны сюймек булан, иншааллагь, Аллагьу Таала оьзюн сюегенлеге ва оьзю де сюйгенлеге онгаргъан женнетлени ичинде болур. Олар женнетге гирмек булан, иншааллагь, ата-анагъа да кёмек болур женнетге гирмеге. Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да насип этсин Пайхаммарыбызны танглап, билип, шону сюймек булан женнетлени къазанагъанлардан болма. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر.